Tha mi a' dol a dh'innse seanchas, seanchas à sgìre nan Loch ann an Leòdhas. Mar a bhios fios agaibh, 's ann le Clann 'ic Leòid, na Leòdaich, a bha fearann Leòdhais thar iomadh ginealach. Ach timcheall air 1611, 1611, thug an crùn talamh Leòdhais dha na Sìophortaich, Clann 'ic Coinnich. Nuair a thàinig Iarla Shìophoirt, nuair a thàinig e a-nall fo tìr-mòr, bha feagal air gun èireadh Clann 'ic Leòid na aghaidh. Agus ghairm e gum feumadh a h-uile duine a bha càirdeach do cheann-cinnidh Chlann 'ic Leòid a chur gu bàs. Agus sin a rinn iad. Ach bha dithis ann nach d' fhuair iad. Dòmhnall agus Torcall, na balaich aig Tormod. Cha lorgadh iad an àite sam bith iad. Thuig Iarla Shìophoirt gun robh e falach. Agus dh'inns e do dhaoine a bha timcheall air gun robh esan a' dol a thoirt làn a chròg a dh'airgead do dhuine sam bith a bheireadh thuige na balaich, Dòmhnall no Torcall, biodh iad beò no biodh iad marbh, cha robh e gu diofar. Nise, bha Dòmhnall agus Torcall air falach ann an taigh a' bhreabadair, ann an Crosabost, ann an sgìre nan Loch. Nuair a chuala am breabadair gun robh e a' dol a dh'fhaighinn làn a chròig a dh'airgead, bhrath e na balaich. Agus thàinig na saighdearan aig Iarla Shìophoirt, agus dh'fhalbh iad le Dòmhnall agus Torcall. Cheangail iad na làmhan aca, agus chuir iad sèinnichean mun casan. Chaidh falbh leotha ann an eathar, a-null gu tìr-mòr. Chaidh iad air tìr agus choisich iad an uair sin gu Caisteal Bhrain, a tha faisg air Inbhir Pheofharain, sin Dingwall. Chaidh na balaich a chiapachadh ann an rùm dorch fon talamh. Agus bha cùirt ann, agus chaidh beinn bàis a thoirt orra. Nuair a chuala Dòmhnall seo, thuirt e ri fear dha na h-oifigearan a bha a' cumail sùil orra, "Seach gur e seo an oidhche mu dheireadh againne, bu chaomh leam nam biodh sibh cho math rud no dhà iarraidh." "Dè a-nis an seòrsa rud a dh'iarradh tu?" ars an saighdear a bh' air an ceann. "Dh'iarrainn tocasaid uisge-beatha, ballan ime, pìos craiceann le ìm ann, agus ceann trì chaoraich dhubh-cheannach." Uill, ghabh an oifigear beagan de thruas riutha is fhuair e mar a bha e ag iarraidh. Thàinig an tocasaid uisge-beatha, agus dh'iarr e air an oifigear an t-ùg a thoirt às an tocasaid. Thug Dòmhnall drama dha bhràthair Torcall, 's ghabh e fhèin tè. Thug e an uair sin cead dha na saighdearan a bha timcheall iad na thogradh iad a thoirt às an tocasaid. Uill, às dèidh greiseag, bha na saighdearan gan dalladh leis an deoch. Greiseag bheag eile, 's bha iad fuar agus srann aca air an làr. Ghabh Dòmhnall an cothrom. Spìon e na ceann caorach às a chèile, agus thug e ast an carbad, sin am pìos le na fiaclan, agus thòisich e a' sàbhaigeadh air na sèinnichean a bha mu chasan. Agus cha bu saothair. Mar a bha gach cnàimh a' teasachadh, bha e ga thumadh anns an ìm ach am fuaraicheadh e. Chùm e air, agus an dèidh ùine, fhuair e air na sèinnichean a bha mu chasan fhosgladh. Ach bha e air uiread ùine a thoirt agus bha feagal air gun dùisgeadh na saighdearan, gun tigeadh iad timcheall 's gum beireadh iad air. Agus thuig e, suidheachadh às an robh iad, gun robh e na b' fheàrr nam faigheadh aon duine aca às le meath. Uill, leig e beannachd le bhràthair Thorcaill, agus thug e às. Nuair a thàinig a' mhadainn, bha Dòmhnall air an alban air na monaidhean, agus chaidh Torcall a chrochadh aig Cnoc na Crois. Chùm Dòmhnall air gu deas, agus ràinig e baile ann an siorrachd Lamaraig. 'S dòcha gur e Glaschu a bha sin. Agus chaidh e dhan an arm. Agus e air anam duine eile a thoirt seachad. Nise, bha Dòmhnall na dheagh shaighdear. Bha e umhail, 's bha e dìcheallach, agus dh'obraich e leatha an-àirde anns an arm. Às dèidh seachd bliadhna, thug an fheadhainn a bha fos a chionn, thug iad dha cead a dhol dhachaigh. Thuirt e riutha gun robh dhachaigh cho fada às agus nach ruigeadh e agus nach faigheadh e air ais anns an ùine a bha iad air a thoirt dha. Mura toireadh iad dha eathar, agus seanair a bha eòlach air eathar, a bha làidir ina ràmh agus èasgaidh mu sheòl. Thug iad sin dha, bha iad a' saoilsinn uiread dheth. Thàinig an t-eathar agus na seanair làidir ina ràmh agus dh'fhalbh iad, 's cha do stad iad gun do ràinig iad am bàgh mu choinneamh Crosabost. Tobha Phuardail no sìontach. Chuir Dòmhnall dithis dha na balaich air tìr, suas gu taigh a' bhreabadair. 'S nuair a thill iad thuirt iad nach fhaca iad duine ach aon bhodach ag obair air beairt. Dh'aithnich Dòmhnall gur e am breabadair a bhrath e a bh' ann. Nuair a thuit an oidhche, dh'fhalbh Dòmhnall agus e ann an èideadh an airm leis a' chlaidheamh crochaid mu mheadhan, le na seanair gan sgiobadh, agus chaidh iad suas gu taigh a' bhreabadair. Dh'idir am breabadair iad a' tighinn 's chaidh e dhan doras. Thuirt Dòmhnall ris, "A bheil thu gam aithneachadh?" "Chan eil," ars am breabadair. "A bheil cuimhne agad air na bràithrean Dòmhnall agus Torcall a bhrath thu dha na Sìophortaich air sgàth làn do chròige airgid?" "Ò, tha deagh chuimhne agamsa air sin," ars am breabadair. "Uill," arsa Dòmhnall, "'s e mise an dearbh Dhòmhnall sin. Agus dearbhaidh mi a-nise dhut neart mo làimh." Agus le aon sguab dhen a' chlaidheamh, chuir e an ceann far a' bhreabadair. Chaidh Dòmhnall agus a sgiobadh air ais chun a' chladaich agus ghabh an eathar a-mach an loch. Nise, chan eil fhios an tàinig Dòmhnall no duine a thàinig a-mach bhuaithe a-chaoidh air ais a Leòdhas. Ach tha beul-aithris na Sìophortaich chun an latha an-diugh ag ràdh gun chuir na Sìophortaich às dhan a h-uile duine a bha càirdeach do Chinn Feadhna nan Leòdaich. Ach a rèir an t-seanchais-sa, an dùil na chuir